Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, governu hamutuk ho Banku Sentrál no mós Kámara Komérsiu Timor-Leste ohin ofisialmente lansa relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste nian, ne'ebé prodús husi Banku Sentrál Timor-Leste. Tuir relatóriu ka dadus husi Banku Sentrál ne'e, fó sai katak kresimentu ekonómiku Timor-Leste nian iha tinan 2025 sa'e ba pursentu 4.6, kompara ho tinan 2024 nian, pursentu 4,3. Tanba ne'e maluk sira, serimónia lansamentu ne'e lansa diretamente, lansamentu relatóriu ne'e lansa diretamente husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, hanesan Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Serrano, no mós Governadór Banku Sentrál, Helder Lopes, ne'ebé lansa iha Sentru Konvensaun Dili. Iha diskursu, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba setór privadu sira atu investe maka'as iha setór produtivu, nune'e bele kore an husi dependénsia ne'ebé Timor-Leste durante ne'e halo importasaun maka'as mai rai-laran, nune'e sirkulasaun osan ba maioria ba rai-liur. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña serimónia lansamentu relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste nian, ne'ebé prodús husi Banku Sentrál Timor-Leste. Tuir Banku Sentrál ninia relatóriu ba ita-nia dezempeñu ekonómiku 2025 ninian, ita-nia kresimentu ekonómiku 2025 projeta sa'e ba 4.6%, kompara ho 4.3% iha 2024. Por enkuantu, projesaun ba kresimentu ekonómiku 2026 nian, ami tau 5%, maibé ida-ne'e sujeitu ba revizaun, tanba iha xoke esternu ne'ebé ke agora daudaun mosu, liuliu liga ho aumentu folin mina tanba funu entre funu iha Médiu Oriente ne'ebá. Nune'e ohin Banku Sentrál lansa relatóriu ida-ne'e atu fó informasaun ba governu, fó advokasia ba governu, no mós informasaun ne'e governu ho setór privadu sira utiliza hodi halo diálogu para buka solusaun, liuliu oinsá atu halo reformas estruturais para fasilita setór privadu, hodi nune'e setór privadu ba oin ne'e bele lidera dezenvolvimentu no kresimentu ekonómiku Timor-Leste ninian. Tanba Banku Sentrál fiar katak rai Timor-Leste atu la'o ba oin, em termos de ekonomia, bainhira la'o ba oin ho di'ak, bainhira setór privadu maka sustenta no kontribui maka'as ba ita-nia kresimentu ekonómiku. Por enkuantu, bazeia ba dadus dezempeñu ekonómiku 2025 ninian, setór privadu ninia kontribuisaun sei ki'ik tebetebes, nia kontribui de'it 5.7% ba kresimentu ekonómiku, maibé ne'e sa'e kompara ho tinan anteriór. Nune'e ha'u hakarak hatete katak kresimentu ekonómiku 6.4% iha 2026 ida-ne'e ne'e, tanba iha fatór fundamentál tolu. Ida maka espansaun fiskál ka iha aumentu iha despeza públika, nune'e aumentu despeza públika ne'e kontribui ba kresimentu ekonómiku. Segundu maka iha aumentu ba despeza agregadu konsumu uma-kain ninian. Ida-ne'e parsialmente kontribui mós husi despeza públika, liuliu transferénsia husi despeza públika nian ne'ebé ke osan sira-ne'e monu ba sosiedade nia liman ou ba povu nia liman, entaun uza fali hodi halo despeza ba sira-nia konsumu, nune'e kontribui ba kresimentu ekonómiku. I terseiru maka iha kontribuisaun moderada husi investimentu setór privadu ninian. Ba oin, ita espera katak setór privadu nia kontribuisaun sei aumenta, hodi nune'e ita-nia ekonomia ne'e bele sustentável iha longu prazu. Ohin, ita mai hamutuk iha ne'e atu halo mós diálogu ho setór privadu. kona-ba kestaun ida ne'ebé sei molda ita-nia futuru, atu oinsá Timor-Leste bele harii ekonomia ida ne'ebé la'ós Estadu mak impulsiona, maibé mós ho enerjia, inisiativa no investimentu husi setór privadu no povu tomak. Kestaun ida-ne'e mak ohin ita foti iha diálogu ne'ebé sei akontese. Ita presiza duni diskute nafatin. Ko'alia ba malu. Ko'alia ho governu. Se ida ohin temi ona rai ba kréditu ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Mas atu ko'alia mós katak Banku Nasionál Dezenvolvimentu ne'ebé sei harii atu fó liuliu ba mikro no pekenas empresas. Feto potensiál barak tebetebes, i tinan kotuk iha estadu ne'ebá sira hamosu mina-uman kapás tebetebes, mas osan la iha atu kontinua. I ne'e maka husi setór privadu imi haree ba. Ha'u ema Likidoe, ha'u bá ne'ebá, ha'u hakilar sira, posas ba, ha'u bá promove imi-nia sabraka, ema hotu dehan iha ne'ebé, iha ne'ebé, ne'e. Sira sente an uitoan, sira hela uitoan. Semana tolu liu tiha sira haruka karón nakonu. Midar atu mate. Haree ba. Mas ita sosa oreng jus, sabraka jus, buat sira-ne'e jus, jus, sira-ne'e hotu. Nusá mak ita labele halo? Redús importasaun, osan ba povu nia liman. Osan hela iha timoroan sira-nia liman. Husi governu. Ida mak ida-ne'e duni, tanba ita hasai beibeik esesu husi funu petróleu, esesu permitidu ita só sai ne'e. Osan menus daudaun ona. Loos. Mas iha justifikasaun, tansá mak ita hasai, tenke hasai tanba buat ne'e nune'e. Maibé, besik hotu ona, Ministru Petróleu ne'e, Grete Sunrise la hatene bainhira mak to'o, lae, ami tara tiha ita-boot. Tara iha la di'ak. Tara tiha haruka tun ba kraik ba Grete Sunrise, dada fali nia mai lori. Ita temi Grete Sunrise atu mai ne'e, la'ós de'it atu fó osan mai ita, maibé ba benefísius indiretus ba populasaun. Ema sira be servisu ne'ebá, em vez de han Volkswagen, han amor, han família, amor ne'e foos nian. Família mós foos nian. Mai hotu liu, uza tiha Tetun, ita hanoin katak prodús ne'e. Sabraka, saida de'it mak bele prodús, ema sira-ne'e atu han karik, ita fó ba sira han. Ne'e mak benefísius indiretus, tanba ne'e mak ita defende tebetebes atu mai ita-nia rai ne'e, tanba ita baruk-teen, entaun husik ba de'it ona Darwin, ita simu de'it osan hanesan fundu petróleu husi Bayu-Undan. Benefísius indiretus. Ohin mós dehan turizmu. Sin, turizmu komunitáriu. Turizmu komunitáriu tanba ne'e mak la'ós ona ami mak atu bá organiza nu'udar governu, maibé setór privadu, husi munisípiu sira. Ne'e mak ha'u dehan beibeik ba sira, imi tenke buka koñese imi-nia rain di'ak liu munisípiu sira seluk. Hodi haree dehan katak, oh, ida-ne'e di'ak, ida-ne'ebá di'ak. Ha'u mós dehan beibeik ona iha reuniaun sira desentralizasaun ne'e, ha'u la simu atu halo otél boboot iha munisípiu sira iha tasi-ibun sira-ne'ebá. Ema atu bá hela iha ne'ebá, karu atu mate, sira sei la hela. Deve turizmu komunitáriu. Hahán mós, hahán lokál. Buat barak tebetebes ita atu diskute. Ho objetivu ida, hatún importasaun, i buat balu ne'ebé dehan lalika ona ne'e, halakon tiha importasaun iha ida-ne'e, ida-ne'e, tanba ita bele prodús. Ida-ne'e mak importante tebes. Tanba ida-ne'e mak ha'u kontente ohin mai hamutuk ho ita-boot sira, diskute. Diskute i ko'alia nafatin ba malu. Diskute nafatin. Ha'u hatene, imi mane sira-ne'e hakarak de'it maka, trrr, ida boboot ne'e, millaun-millaun. Mas feto-oan sira-ne'ebá ne'e maka hakarak ida neineik, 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 mas beibeik ne'e. Mane keta hirus ha'u, feto lalika moe. Mas, tebes duni, ita agora to'o ona fulan Maiu ne'e, ita halo 24 anos ukun-an. Tempu loloos kedas ba ita atu halo reflesaun. Iha saida de'it maka 24 anos ukun-an ne'e fó ona mai ita. Imi haree ba ekonomia. Saida mak governu bele ajuda atu hadi'a, atu korrije, ami sei prontu atu halo. Mas saida maka imi atu book, hodi envolve povu rasik, produtór sira. Tanba ita-nia produsaun, ita-nia produtores, agrikultores sira, sira-nia filozofia ida. Ha'u aprende husi kontaktu sira desde 2000, 2001 ne'e. Ha'u prodús, ó la sosa, ha'u lalika prodús. Ha'u prodús, ó sosa, ha'u prodús tan. Ó sosa tan, ha'u prodús tan. Tanba ne'e, mezmu governu sira ne'ebé servisu karik iha área ida-ne'e, haka'as an ba, i setór privadu, imi buka hasai vizaun ida ba imi-nia partisipasaun iha konstrusaun nasaun ne'e. Tanba, bainhira ita ko'alia kona-ba ekonomia, ita dudu daudaun kona ita-nia ekonomia, ita bele dehan katak prosesu konstrusaun da nasaun la'o daudaun ona. I ohin mós, governadór banku temi hein took tinan rua tan, buat ne'e bele 4,8% bele sa'e ba 6%, 8% bele sa'e ba 10%. I ne'e ezije ba imi rasik. Ita servisu hamutuk, apoiu malu, apoiu malu, la'ós dehan ida be, lae, apoiu malu, saida mak imi hetan difikuldades, governu tenke hamoos tiha difikuldades ne'e hodi imi la'o ba oin i fiar duni, fiar katak ita hamutuk iha prosesu konstrusaun nasaun ne'e, ita-boot sira mak sei sai mákina ne'ebé dudu ekonomia Timor. Obrigadu. Banku Sentrál. Banku Sentrál. Iha barraka sira ne'ebé prepara ona, iha parte espozisaun.